Gyda'ch yn ei weddio. O algwyddi'n diw, unwaith eto, rydym yn dod gyda bron ac yn gofyn am dyfendydd ac agosrwydd hefyd. Gofyn ti fendithio'r cyfan y pnawn yma. Dyna agos ein celonnau ni, a fydd yr algwyddiasu yn cael ei ddychafu, a gofyn y cyfan mwyn dygoliant a trwyddo fe. Amen. Emyn rhif 113. 113. Mi af ymlaen yn nerth y nef, tua'r paradwysaidd dir. Gydewch ni sefyll i ganu. 113. Croeso gwasanaeth y pnawn yma. Fi lluniaeth ysgafn ar ôl y gwasanaeth. Cwrgweddi y trydydd nosiau a'r cwrgweddi nesaf fydd Mehefin 19. Pregethwr y sil yma pnawn yma yw Vernon Higham ac sil nesaf fydd Alun Higham yn ôl yn pregethu fel yr arfer. Nawr, fe gymerwn ni'r casgliad a tra wrth i'r casgliad gael ei gymeryd gawn ni ganu emyn rhif 205. Aros ar yn eistedd i 205 o llyfara afwyn Iesu.
Gyda chi droi at yr ysgrythurau ac Colosiaid penod 2, penod 1, rhywun flin, Colosiaid penod 1, ac yn dechrau efo'r 12 adnod 12. Colosiaid penod 1, adnod 12. Gan ddiolch Tad, yr hwn a'n gwnaeth ni yn gymwys i gael rhan o etifeddiaeth y saint yn y goleuni. Yr hwn a'n weredodd ni allan o feddiant y tywyllwch, ac a'n symudodd i deyrnas ei anwyl fab. Yn yr hwn y mae ni brynedigaeth trwy ei waed ef, sef maddeuant pechodau. Yr hwn yw delw y diw anweledig, cyntaf anedig pob creawdur. Can trwyddo ef y creuwyd pob dim a sydd yn y nefoedd, ac sydd ar y ddeiar, yn weledig ac yn anweledig, pa'n bynnag a'i thrwnau, a'i adgwyddiaethau, a'i tywysogaethau, a'i meddiannau, pob dim a greuwyd trwyddo ef ac erddo ef. Ac y mae fe cyn pob peth, ac ynddo ef y mae pob peth yn cyd-sefyll. Ac y fe yw pen corff yr eglwys, y fe yr hwn yw'r dechreuad y cyntaf anedig oddi wrth y merw, fel y byddai fe yn blaenori ym mhob peth. O blegyd, rhyngodd bodd i'r Tad drigo o bob cyflawnder yn ddo ef, ac wedi iddo wneithio'r heddwch trwy waed ei groesef, trwyddo ef gymodi pob peth ac ef ei hun. Trwyddo ef meddaf pa'n bynnag a'i pethau ar y ddear a'i pethau yn y nefoedd, a chwythau, y rhai oeddech ddeithraid a'i gelynion mewn meddwl trwy weithredoedd drwg, yr awr hon hefyd y gymododd e fe. Yng nghorff ei gnawd ef trwy farwolaeth, i'ch cyflwyno drwy chwi yn sanctaidd ac yn ddifeus ac yn ddiargyhoedd ger efron ef. Os ydych yn parhau yn y ffydd, wedi eich selio a'ch sicrhau, ac heb eich symud oddi wrth obaith yr efengil, yr hon a glywsoch, ac a bregethwyd ymysg pob creadur a sydd dan y nef, i'r hon yn gwneithwyd i Paul yn weinidog. Ar hyn ydw fy nawr yn llawen chi yn fy nioddefadau drosoch, ac yn cyflawni'r hyn sydd yn ôl o gystuddiau Crist yn fy nghawd i, mwyn ei gorff ef, yr hwn yw'r eglwys. I'r hon yn gwneithwyd i yn weinidog, yn ôl gorychwiliaeth Dduw, yr hon a rhoddwyd i mi teg ato chwi i gyflawni gair Dduw. Sef y dirgelwch oedd guddiedig oesoedd ac cenedlaethau, ond yn awr hon a glirwyd i'w saint ef, i rhai a efelysiodd Dduw hysbysu beth yw golyd gogoniant a dirgelwch hwn ymlith y cenhedloedd. Yr hwn yw Cris yn o chwi, gobaith y gogoniant. Yr hwn yr ydym ni yn ei begethu gan rybyddio pob dyn, a dysgu pob dyn ym mhob doethineb, fel y cyflwynom bob dyn yn berffaith yn Cris Iesu. Am yr hyn yr ydwyf hefyd yn llyfurio gan ymdrechu yn ôl ei weithrediad ef, yr hwn sydd yn gweithio yno fi yn nerthol. Amen. Bendythyr yr arglwydd darlleniad ei air sanctaeth. Gadewch ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. Ydyn ni'n diolch i ti eto o Dduw am y fraint yma ddod gyda ron ac i ddod a'n desefiadau ni ac yn gofyn o Dduw wyt ti fod gyda ni y prynhawn yma. I dod mewn addoliant, addoli ac yn moliannu yr unig Dduw, yr unig gwir Dduw. Ac felly mae y lle yn le werthfawr, le mae pobl Dduw yn ymgynnull yn enw Dduw ac yn addoli Dduw. Diolch am y dydd o Dduw, diolch am dy enw, dyn ni'n parchu'r enw, dyn ni'n parchu'r dydd hefyd, parchu pob peth amdano ti o arglwydd. Ac dyn ni'n gofyn nawr am dy gwmni y prynhawn yma, i ti fod yn agos i ni. Yn aml iawn, dyn ni'n edifyrhau o hynny,
Yn aml iawn, dyn ni'n bodloni gyda teganau'r byd. Dyn ni'n chwilio am pleserau'r byd llawer mwy y dylswn ni. Nid yn y pethau drwg felly, ond y pethau diniwed, ond eto y pethau sydd yn cymeryd yn sylw nhw ac yn cymeryd lle dyle fod i ti. O Dduw, maddau ein arafwch ni a ein cyfilorni ni. A helpa ni o Dduw i fod yn bobl sanctaidd, bobl sydd yn caru'r arglwydd, yn bobl diwiol. Dyn ni'n darllen am bobl diwiol, darllen am bobl diwiol yn y gair, ni'n darllen am bobl diwiol yn ambell i lyfr. Ac dyn ni yn diheu a dymuno i fod fel nhw. Ac eto rhywsut mae rhywbeth, un peth neu'r llall yn dod yn y ffordd o arglwydd. Dyn ni yn gofyn fydd dymuniadau'r galon yn cael ei mynegu trwy y corff a trwy'r bywyd. A fyddwn ni mewn gwirionedd am bobl tawel, ysbrydol, diwiol, pobl sydd yn ofalus yn pob peth, yn ofalus yn y ffordd dyn ni'n siarad, yn y ffordd dyn ni'n gweithredu, yn gofalu bod pob peth dyn ni'n gwneud yn llawn o'r arglwydd, a byddwn ni yn bobl diwiol ym mhob agwedd. Dyn ni'n gwyddio am hyn o Dduw. Yn gofyn i ti helpu ni nawr i glosi ato ti. A byddwn ni'n calona ni yn dymuno ti. Mae'n beth drwg iawn siŵr o fod yn dolw ti. I weld ni mor ysgeilus a mor gysglyd yn ei hysbryd ni. Yn dod gyda dyfron di a ddim yn dymuno, ddim yn caru, ddim yn ochneidio o arglwydd. Dyn ni'n gofyn bydd yna ddymuniad dwfn a cryf yn cael ei creu hyd yn oed yn nawr wrth i ni baratoi at weddill y gwasanaeth. Fyddwn ni'n dymuno cymundeb gyda'r arglwydd. Fyddwn ni'n dymuno fod yn agos i'r Iesu. Y Iesu yn unig fydd ein dymuniad ni, ein cwmni ni. O Dduw, mae'r pethau yma yn pethau prin iawn yn y dyddiau yma. Dyn ni yn gofyn o Dduw ti gofio ni. Dyn ni'n gwybod bod ein gwyddiau ni'n cael, bod nhw'n cyrraedd y nefoedd a bod ti yn clywed ein gwyddiau ni. A dyn ni'n gwybod o Dduw ti yn Dduw sydd yn holl besennol ac yn gwybod pob peth. Ac yn sicr wyt ti'n clywed ein gwyddiau ni. A wyt ti'n gweld ein calonau ni. O Dduw felly, os wyt ti'n gweld ein calonau ni, tyrd felly, ac agosau ato ni yn y gwasanaeth yma. A bydda gyda ni, bob un o ni, bob un sydd wedi ymgynnull. Yn gwyddio am y pregethwr arferol, fydd fo yn cael rhyddid hefyd yn y lle le mae yn pregethu yn Lloegr. A felly gyda fo yna, a gyda ni fan hyn. A gyda ni o Dduw trwy'r diwrnod, a rhai sydd yn dod heno yma, i'r lle yma heno yma, fydde ti gyda ni heno yma hefyd. Ond ar arbennig iawn, dyn ni'n gwyddio am yr awr yma, a bob un sydd yma, ac a bob un sydd yn plygu pen, a bob un sydd yn gwrando ar y gair. O Dduw, fydd y gair yn cyrraedd y galon, ac fydd y gair yn ei gwaith da yn ein calonau ni. Ac dyn ni'n gofyn am y presenoldeb hynny sydd yn dod gyda'r gair. Fydd yr ysbryd gyda'r gair dyn ni'n gwyddio. Yn gwyddio am y pregethwr y prynawn yma. Fydda fo yn cael nerth a rhyddid i bregethu'r gair i ni. Fydda ti yn rhoi gallu i ni i wrando ac i wir wrando. O Dduw, am y galonau sydd yn doredig, am y galonau sydd yn ostyngedig. Dyn ni'n gwyddio o Dduw yn dair am y pethau yma. Dyn ni eisiau fod yn dysiolaeth cywir i'r efengil mawr. Felly Dduw, clyw nawr ein gwyddiau ni a tebyd ni yn ôl dy ras ac yn gofyn y cyfan yn enw Iesu. Amen.
Gadewch ni barhau'n gwasanaeth trwy gan i emyn 549. Disgyn Iesu o'th gynteddoedd, lle mae moroedd mawr o hedd. Gwel bechadur sydd yn gorwedd ar y mylon oer y bedd. Rôm i brofi pethau nad adnabu'r byd. 549. Gadewch ni sefyll. Mae'r testyn pnawn yma yn yr epistol cyntaf, epistol Colosiad a'r bennod gyntaf a'r unfed adnod ar 20. Colosiad, pennod 1, adnod 21. Wrth gyflwyno y pwnc sydd gen i, fi gadw ni ddechrau rhoi darlun i chi sydd i gael. Dwi eisiau chi feddwl am y nifolion leoedd a'ch calon chi. A mewn gwirionedd, dyna'r cwbl mewn ffordd neis a dda sy'n cael ei ddweud fan hyn. O fan yna i fan hyn. A'r testyn mewn gwirionedd yw 2 air allan ar adnod. A chwithau. Ie, a ti, a chi, a chwithau.
o'r nefoedd i ti. Dyna mewn gwirionedd yw'r hanes. Mae Iesu Grist yn blaenori pob dim. Mae hyn yn sicrhau perffeithrwydd yr efengil ac yn gysur i gredinwyr i feddwl ble ddath yr efengil. Wel, o'r nefolion leoedd. Galla ddim bod yn uwch. Mae'n meddyliwch am hynna nawr. Ydych chi'n barod i dderbyn hynna bod beth sydd yn y Beibl yma o Dduw, o Grist, ac felly, dylen ni cymryd sylw ohono fo. Dyma beth sy'n rhyfedd, mae'n lawer o leisio, llawer o gryfyddau i gael, ond maen nhw gyd o ddyn, i ddyn. Ond tydi Cristnogaeth ddim felly, mae o Dduw i ddyn, ac felly mae'r rhaid i ni cymryd sylw. A beth sy'n rhyfedd ydy, fi allwch chi roed un Beibl mewn gwlad, a mae'r peth yn lledu mewn llyfr, da chi'n fel, sydd wedi gymryd iddyn nhw. Ac eto dydy o ddim. Mae o'n byw o oes i oes ac yn troi pobl at Grist. Da ni'n cael cyfnodau o ddirywiad. Dydy o ddim yn gyfnod o ddirywiad yn y dwyrain pell, ond mae hi yma. Ond mae di bod fel hyn o blaen. Adeg Williams pan te Celyn yn y blaen, oedd hi ddifrifo o ddanwysoldeb, llawer y gwaith a heddiw, oedd hi'n ofynadwy chi. Oedd fel dim gobeith, ac oedd yr eglwys wladol yn ffyrnig yn erbyn yr efengil. A tri dyn, Daniel Rowlands, Hywel Harris a Williams pan te Celyn, oedd nhw'n cael eu curo, oedd nhw'n cael eu llybyddio, cael eu herlyd efo cerig, cael ei gadael yn hanner marw, ac eto'n codi ac yn ymlaen, ac yn troi Cymru gyfan at Grist. Dyna beth mae Duw yn gallu wneud. A dyma beth mae bregethu'r gair yn gallu wneud. Fedrwch chi ddim mwy anghofio fo. Ac os ydyn ni'n esgeulus ohono fo rwan, pan ddewch chi at derfyn eich bywyd, fe ddechreuwch chi feddwl, mae'n siŵr o'r wir, does a ddim ffordd arall, dyma'r unig ffordd. Ond mae'n biti mawr ac yn driannu mawr os o'n i wedi cerdded y ffordd hyn yn rhy hwyr. Adnod 10 yn dweud, ac yr ydych chwi eich cyflawni ynddo ef, yr hwn yw pen pob tywysogaethau ac awdurdod. Da ni'n cael heddw gyda Duw trwy Grist. Mae awdurdod Crist o flaen y greadigaeth. Hynny ydy, nid yw syniad bach yw Iesu Grist, yr yw ddyn bach yn dod o'r nefoedd i'r ddeiar. Mae o yn y greadigaeth, ac mae o cyn y greadigaeth. A does a ddim dechrau iddo fo. Mae fel Duw y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, oedden nhw yna erioed. Does dim dechrau iddyn nhw, a does dim diwedd iddyn nhw chwaith. Ac felly pan ych chi'n sôn o'n rhain, nid sôn am ryw gwbl bach yn cael pwyllgor i chi, ond sôn am yr unig un sy'n dal y cyfan yn fyw, sy'n creu y greadigaeth, a dyw'r greadigaeth, mae'n peth bach hydnod yn ei gallu mawr nhw, Duw. Yn adnod 7, mae'n dweud, ac y mae efe cyn pob peth, ac ynddo ef y mae pob peth yn cyd sefyll. A chi da, mae Crist o flaen pob peth, a mae'n dal pob peth i fynd. Fydda ni'n gallu bodoli pnawn yma, na geistedd ar y cadeiriau yma, na'r capel mae sefyll, ond ni bai fod o'n gadael i'r peth fodoli. A mae o'n blaenori y drefn o achubiaeth. Wy'n meddwl weithiau pryd ddath y syniad yna iddyn nhw. Yn yr 20 adnod, ac wedi ddefnyddio'r heddwch trwy waed ei groes, trwyddo ef cymodi pob peth ac ef ei hun. Trwyddo ef, meddwl,
pa'n bynnag a'i pethau ar y ddaear, a'i pethau yn y nefoedd. Mae'n cyfeirio yn gynnar yn parsi geni am waed Iesu Grist, am groes Iesu Grist, ac arbenigrwydd Iesu Grist hefyd. Mae Crist o flaen pob peth, ac iddo ef y mae pob peth. Trwy Grist a'i groes y ceir y bydysawd i'r berthynas iawn i Dduw. Bellach, y mae Crist ar ddeheulaw Dduw. Mae hefyd yn rheoli yr holl greadigaeth gogoniant i Dduw. Wel, lle mae Crist? Os ydych chi yn mynd i wahanu, un Dduw sydd, ond da ni'n sôn am 3. A mae'n anodd esbonio sydd mae 3, ond mae 3, y tad, y mab, yr ysbryd glân, ac eto maen nhw'n un. Mae'n yw bod 3 hwnt sy'n meddyliau bach ni. Yn adeg 16, canis trwyddo ef y creuwyd pob dim ac sydd yn y nefoedd ac sydd ar y ddaear yn weledig ac yn anweledig, pa yw'n bynnag a'i thronau, a'i arglwyddiaethau, a'i tywysogaethau, a'i meddiannu pob dim a greuwyd trwyddo ef ac iddo ef. A bob dim wedi cael ei greu ganddo ef ac gogoniant iddo fo, neb arall. Nid i blesio neb arall, ond iddo ef. Wedyn mae'r geiriau yma a chwythau. Daw y geiriau hyn o'r nefoedd fyny a'r hoddi i ni Capel gogoniant. Allech chi ddim, sut mae hyn yn berthnasol i mi? Wel, dwi yma. A da chi bod fo chi yma. Nid breuddwyd ydych chi. Nid rhyw niw bach ydych chi. Ond ydych chi'n berson, a ydych chi'n meddwl, a ydych chi'n gobeithio, ac yn digaloni, ac yn calanogi. Bob math o beth o, ydych chi yn fel byd bach yn eich hunan. Ac yn beth ydw i? Pwy ydw i? Yn hongia mewn rhyw flanet bach, mewn bydysawd mawr, pwy ar y ddaear ydw i? A ble dwi'n mynd, a beth yw'r diwedd, lle byddai? Ac ydych chi'n sylweddoli. Mae'n nifeiliad yn hyfryd iawn, ac i raddau, maen nhw'n gallu meddwl dim bach. Ond mae'n rhywbeth gwahanol o ni. Mae'n rhywbeth fan hyn, yr enaid. Yr enaid. Gall eich enaid chi ddim marw. So allech chi cael nawr anffoddiwr yn dod, dwi ddim yn credu mewn byd a ddaw, a dwi ddim yn credu mewn enaid. Credu neu beidio fi ddaeth o sefyll o flaen Dduw. Dim os beth mae'n dweud, mae ganddo enaid a gallai ddim osgoi hynna. Mae i ni enaid anfarfol. Yn yng nghartre fi, yn Hadam, mae gan ni Feibl mawr Cymraeg hem, Feibl Peter Williams yn ei alw o. A rhag ymadrodd mawr llythyr hir gaddo. Ac dwi'n gwybod os wedi darllen yr yw'r chwaith, ond dwi'n cofio'r geiriau dechrau. Enaid gwerthfawr. Na cheiriau. Nid pobl neis, nid helo sydd â chi heddiw, ond enaid gwerthfawr. Ac yma dyn ni syniad am hyn, ble fydd fy enaid i pan fydd y corff bach yma wedi marw. A mae hwn yn marw. Allai brofi fewn y pwlpid i chi. 20 mlynedd yn ôl, oeddwn i'n edrych mwy ifanc. Hanner can mlynedd yn ôl, fas chi'n mynd nabod y person oedd yna a fi heno. A mae'n fi gyda'n peth i chi. A falle bod chi ddim yma hanner can mlynedd yn ôl anyway. Ond fe ddethoch chi. Ond ydych chi'n byd wahanol nawr i o'ch beth o'ch chi 20 mlynedd yn ôl. Wel, beth sydd gynnon ni'n special? Enaid. Ym mhob person am ei enaid. Ym mha le y byd y drigfan wedi'r wel y byd a dan o fy enaid meddwl weithiau am y siwrna sydd o flaen cyn i Dduw dy roi fyny, cyn i arwedd yn bedd, mynd adnabod Dduw. Dyna'r peth yn gwirionedd. A chwythau. A chi. A dyma beth yn hyfeddu fi, bod y meddwl mawr na sy'n y diwdod
yn meddwl amdana fi. Dwi'n siŵr o bob un ohonoch chi ar y degau wedi bod yn poeni dipyn bach am rhywbeth. Ac mae ateb wedi dod yn rhyfeddol. Ac mae'r rhaid bod hwnna wedi dod o Dduw. Mae pawb yn cael, mae yna adegau arbennig. Byddai'n amhosibl i neb wybod beth oedd o'ch gofi chi na'ch pryder chi, ac eto fe ddaeth ateb. Gair mewn pryd. Beth mae'n wneud? Mae o'n meddwl amdana chi. Yn y salmau, mae o'n dweud o'r hyn, meddyliaf amdano chi, meddyliodd amdana fi, a chi. Felly dyna'r neges sy'n gen i gyda eich bron chi ddiw. Daw y geiriau o'r nefoedd fy ni, a'r hodder i ni gip, just cip, o'r gogoniant. A gwir yw, fe ddaw yn hachubiaeth o'r nefolion leoedd. Lle daeth dy achubiaeth di? Lle daeth dy sicrwydd di? O'r nefoedd. Lle daeth dy lewynydd ysbrydol di? O'r nefoedd. Fedri di esbonio ddim yn hollol. Fedra i ddweud beth yw'n credu, ond fedra i ddim esbonio fo. Mae'n anodd i esbonio, mae yna rhyw ddirgelwch mawr iddo fo. Wel, dyma ni ddechrau cyntaf. Mae gwahaniad i gael. Rhywbeth wedi'n dod rhwng ni a Duw. Da chi wedi cael hyn efo ffrind weithiau, ond ffrindiau mawr, ac yna maen nhw'n troi ffwrdd o'r wrthach chi. A da chi'n gwybod bod pethau ddim yn iawn. A'r gair da ni'n ddefnyddio pan nhw'n dod yn ffrindiau, maen nhw wedi cymodi. Maen nhw'n siarad efo'i gilydd. Chi sy'n siarad Cymraeg bob dydd, o chi'n defnyddio yn eich ardal chi, dydy ma'n dda drws nesaf, does ddim llawer o Gymraeg rhwng nhw. Oeddech chi'n defnyddio hynna, fel oedden ni'n dweud, os o pobl wedi pwdi, os ddim llawer o Gymraeg ydyn nhw heddiw, o ddim iaith arall i gael wrth gwrs. Y gwahanu, cawn ein hatgoffa beth oeddem ni cyn adnabod Iesu Grist. Yn adnod 21, a chwythau, yr rhai oeddech ddieithriad ac elynion mewn meddwl, trwy weithredroedd drwg, yr awr hon hefyd, ac ymododd efe. Rhandwch, roedden ni'n bobl ddiarth. Roedden ni yn elynion i Dduw. Roedden ni'n rhoi'n hunan yn uwch a Dduw. Beth yn bod â ni gweithredoedd drwg, ond ydyn ni wedi cymodi. Mae yna Gymraeg, Saesneg, beth bynnag gyda, da ni'n siarad yn gilydd bellach. Mae rhywbeth wedi digwydd. Ydych chi ar delera da gyda'ch Duw. Ydych chi'n siarad efo Duw. Ydy Duw yn siarad efo chi. Yma cawn ni felly ydy a chi, efo pwy sy'n siarad Duw, efo ti, efo chi. Nid oes angredinwyr diniwed. Felly mae yna lot o bobl neis. Wel, yn cytuno, ond da ni'n gweld eu celon enw. Os nad yn nhw'n credu y maent yn elynion i Dduw, maen nhw'n bell oddi wrth Dduw. A mae'n amlwg mewn rhai mwyn eraill. Ond fydwch chi'n dweud, chor, mae'r rhai sydd yn edrych yn ffein, ond gallu meddwl yn gas am nhw'n bell oddi wrth Dduw. Maen nhw'n erbyn Dduw yn gwirionedd. Maen nhw'n barod i fod yn iawn ar y wyneb, ond yn erbyn Dduw. Oedd hyn i gyd yn ein meddyliau ni. Yn ddiarth i Dduw. Da chi'n ddiarth i Dduw pnawn yma? Chi sy'n gwrando yma ar weth yn da neges yma, wel, mae'n debyg llawer rhan o Cymru ac falle llefydd eraill hefyd. Ydych chi yn elyn i Dduw? Wel, os na, ydych chi'n caru Dduw te? A beth ydych chi'n feddwl efo caru Dduw? Mae'n stad ofnadwy i fod. Ystyr y gair cymod, yw heddwch.
fel ein bod ni mewn perthynas dda. Da ni'n cerdded gyda'i gilydd. Fel cyfeillion, Duw a fi. A chi beth mawr i ddweud, Duw a fi. Duw a chi yn cerdded gyda'ch gilydd trwy fywyd. A trwy ddyffryn annau am ddawr amser. Mae hyn sydd wedi torri perthynas gyda Duw. Y mae dyn wedi pechu. Na pam. Ac felly, y cymodi dyn gyda Duw. Ond y peth yw, a ydych wedi gweld eich angen. Hwna'n beth anodd. Ydy gweld eich anodd. Pan chi'n dweud eich da chi'n sal, na dwi ddim yn sal. Da chi'n edrych yn ofnadwy, na dwi'n iawn sy'n byd y bod ar y fi. Mae'n anodd weithiau i argyhoeddi rhywun fod o'n sal. Mae'n anodd i argyhoeddi dyn i fod o bechadur. Na i ddyfynu rhan o emyn da ni'n ei ganu ar y diwedd. Dwi'n hoff, dwi eisiau yn fangladd, a dwi'n hoff ohoni hi. Ond wydwch chi, da ni'n canu'r geiriau, achos bod y barddoniaeth yn lws, a mae'r iaith Gymraeg yn lws, a mae'r dôn yn lws, a da ni'n mynd hefo hi, ac yn canu nerth y penna mewn part sefyd. Ond byddwch chi'n meddwl beth mae'n dweud. Rwy'n lawd. Rwy'n rwnt. Rwy'n euog. O byd rigaro gem. Ac yn sylweddol i beth ni'n ganu. Ydych chi'n credu beth chi'n ganu, cyn i fi ddod i'r abod ar arglwys i Gris, ydych chi beth o'n i'n hoffi? Emyna'r farn. Sut ar y ddeiar, o'n i'n mwynhau'r barddoniaeth, ac yn mwynhau'r gerddoriaeth, ac yn mwynhau hwyl y canu, deall y geiriau, ac eto ddim yn deall. Dewch edrych yn nhw. Rwy'n glawd, clodi. A ydych dod i'r man lle nad oes gennych ddim o gwbl i gynnig i Dduw. Dduw'n gofyn i ti, beth ti'n sefyll ymlaen i? Beth sy'n gen ti? Dim byd. Beth o ti'n credu? Dim byd. Os gen ti rhywbeth i ddiolch amdano? Dim byd. Clawd. Clawd. Allwn ni fod yn dlawd yn ariannol, ond clawd yn ysbrydol. A chi beth ofnadwy. A llall yw yn frwnt, yn glawd, yn frwnt, neu ydych chi'n y gogledd yn gwrando, yn fudur. Yn gwaith, yn Cymraeg y gogledd, llawer gwaith. O i fi yn i mi. Yn frwnt, yn fudur. Paid ydw i hyn amdana fi. A mae hwn yn golygu ein meddyliau yn gallu fod yn frwnt, yn fudur. Da ni'n gallu byw mewn byd brwnt yn ei meddyliau a'n dymuniadau. Yn aml ein gweithredoedd, dylas efo cwylydd arno ni. Pan ni'n meddwl weithiau sa rwy'n gallu darllen ei meddyliau ni, bydda ni'n cochi, bydda ni'n gwrido, dyl efo cwylydd arno ni. Ond dyna beth ydda ni. Rwy'n euog. Euog o flaen Duw. Ac mae'n amhosibl i ni geisio perswadiad Duw ein bod yn ddiniwed, i ni ddim yn ddiniwed, fel yr ydym ni yn haeddu hedd. Nawr, lle fyddwch ar llun lle, wrth flaen y ddiwrnod gan sefyll o hybell, yn dlawd, yn frwnt, yn euog, yn hawdd i ganu fo. Mae'n anodd iawn i wybod o. Gwaith beth i ddeall o, yn dlawd, yn frwnt, yn euog. Yn cofio yn yr capel cyntaf ni yno, o'n i'n weinidog newydd, felly o'ch chi'n cael gwahoddiad i gapeli eraill. Ac o'na un cyfarfod yn y pentre hwnnw, o'na 20 o gapeli yn y pentre, mawr i gyd. Ac oedden nhw'n cyfarfod i un cyfarfod, ac o'n i yn pregethu achos bod hi'n newydd. A dyma fi'n dweud bod ni'n bechaduriad. A oedd hafenio ta fi, wel, oedd i'w gwneud fi'n goch. Da chi'n dychryn y plant bach ma. Da chi'n dychryn y bobl ifanc. Da chi'n yn anghwrthas gyda ni. Galw ni'n bechaduriad. Pobl capel da ni.
oedd hi'n ffyrnig. Wel, o un pechadur I bechadur arall oedd hi, rhaid chi feddwl am y pethau hyn. Ac fe troi ffwrdd o'n tempar o'n adwy, fi'n gofio fy hyd heddiw. O ddim yn ei weld o gwbl, ddim yn ei gweld o gwbl. Wrth flaen o ddiw rwy'n dyfod, gan sefyll o hir bell. Pechadur yw fy enw, ni feddaf enw gwell. Trigaredd, wy'n ei cheisio, a'i cheisio eto wnaf. Trigaredd I mi dyro. Rwy'n marw, onys cyf, faint isio? O, wela. Pechadur yw mi welaf. Mae'n step go awr. Pechadur yw mi welaf. O ddiw, na allaf ddim. Rwy'n dlawd. Rwy'n frwnt. Rwy'n euog. O byd y garo gym. Rwy'n addef nad oes gennyf trwy mywyd hyd o medd o hyd o'n gweiddi pechais. Ni dwi fy nheiddi hedd. Yn gyrraedd yr ymyn nawr ar ei hanner. Yr oedd hyn yn datguddio trwy weithredroedd drwg, a mae'r haen yn cael ei dangos. Nawr, dwi am neidio I Effesiad sy'n dweud mwy na'n ddau yr un peth. Effesiad 2:13, eich bod chwi, y pryd hwnnw, cyn I chi gredu, heb Grist, wedi eich dieithrio oddi wrth wladwriaeth Israel ac yn estroniad oddi wrth amod ar y ddewyd heb obaith gennych ac heb ddiw yn y byd. Na chi adnod, mae'n dechrau heb Grist, gorffen heb ddiw. Beth sy'n y canol. Heb Grist, da chi'n ddiarth I bobl ddiw, da chi'n estroniad I bob addewid yn y Beibl, da chi heb obaith, a da chi heb ddiw. Da chi adnod. Dieithriad heb Grist, dim yr han gyda credinwyr, dim addewyddion diw, dim gobaith, ac heb ddiw. Mae o'n beth marw I omladwy farw heb obaith. O'n un o'r ysbytyn waith yn gweld a rhyw ddyn yn dioddefyd, ddyn ffain. A dwi'n arfer os yr ysbytiau at y gwely nesaf, neu falle y cwbl fain bynnag sy'n am. Ac cyn I fydd ato, meddwl fo chi, dos, gyda'r wedi. Dwi'n mysio dy wedi di nad y Gristi. Oedd o marw. Oedd o marw. A chi beth ofnadwy, wedi gweld rhyw beth ar hyfedd o chi. Y sefyllfa anobeithiol, ond mae'n anodd iawn I ddweud rwy'n dlawd, rwy'n frwnt, rwy'n euog. Ydych chi'n gwybod ystyr hynna? Ydych chi'n gwybod ystyr dim byd? Wel, roi stori fach I chi nawr, lle ddysges I ystyr dim byd. Yn yr ysgol fawr, lle, oedden ni'n cael ei brynu, ac o'n i'n y dosbarth cyntaf, o'n i'n 11 oed. Ac o'n i'n cael arholiad mathemateg, ac o'n i'n anobeithiol. Allech chi'n credu, mor anobeithiol o'n i. O'n i ddim yn deall y teibl, so o'n i wael. Ac o'n i amser hyfel, ac felly nhw'n rhoi pisio yn y bapur yr un, ni a 4 swmi wneud, a 4 marc, 5 marc a bob swm. O'n i'n gwybod o'n i'n cael wrong, o'n i'n barod I hynna, o'n i wedi paratoi fy hun. A wedyn, dyma y bachgen oedden ni wedyn yn rhoi fy hapur iddo fe, a fo'n cael I bapur e. A dyma fi, oedd o wedi cael un yn iawn. Fe gafodd o 5 allan o 20. A hapur I dim allan o 20, o'n i'n gweld I byd wrong na. O'n i'n gwybod wedi cael o cwbl o wrong. Ni di allan. A wedyn dyma'r athro'n dweud, gweithiwch allan y percentage o. Ond am wneud dim byd, fe gafodd o 20 mwy o farcio. A dim ond 5 ganddo o.
Ac ces i ddim byd rhagor sydd i athro, ac o'n i'n un datlegar, mae'n rhaid dweud, efo'r athrawon. Ond sy'n mynd i, mae yna rhywbeth yn anghywir gyda egwyddorion mathematig. Beth chi fel hwn? Wel, dwi'n meddwl bod nhw wedi ystyried yn iawn ystyr ffigurau. Sut felly? Wel, dwi'n mynd i dweud, mae o wedi cael 5, ac mi cael dim, holl o 10. Ond dyma chi'n dweud, i weithio allan y percentage, mae o wedi cael 5 ar wedi cael 20. Mae wedi cael gymaint o hynna. A wedi cael dim. Dwi'n mynd i sens fi. Mae o'n cael rhagor am wneud dim byd, a dwi'n mynd cael dim byd. Ac yr athro'n trio esbonio fi, a wedwch chi, mae hyn yn wir o'n i yn un dogyn. A dyma fi'n dweud, ti eisiau gweld y prifathro? So eisiau at y prifathro. Wel fi, si go. Ac oedd yn gawr o ddyn, mae'n dod i dim omol, o'n i fach. Ond mae gen i gwyn fydda fi, nid yn erbyn yr athro, ond yn erbyn egwyddorion mathematig. A dyma fe'n esbonio, dyma fi'n esbonio y broblem. Dwi'n gweld eich broblem chi efo. Mae hi yn broblem dyrys, dydy. Yma hi'n broblem dyrys, medda fi, a dwi eisiau chi datrys hi. Wel, nai, rhowch o'ch llaw allan. O, hwnna beth peryg, beth ni. Ond oedd o'n mynd i ddefnyddio dim byd. Ac llaw chi allan nawr, dwi am roi dim byd yn y llaw chi. Be wedi roi i chi? Dim byd i fi. Dwi am roi dim byd arall i chi. Beth sy'n gyda chi? 2 dim byd i fi. Rhaid i'n arall i chi, 3. Beth sy'n gyda chi nawr? 3 dim byd. A 4 dim byd. Nawr, hifwch nhw fyny. Faint sy'n gyda chi? 4 dim byd. Na, dim byd. Na, 4 dim byd, mae fi. Felly mae yna rhywbeth yn anghywir yn yr egwyddorion. Wyddwch chi, o faint o flynyddoedd cymeryd o'i fi ddeall yna? 8. Ac o'r diwedd, dyma'r peth yn talo fi, dim byd yw dim byd. A dim byd, a dim byd, a dim byd, a dim byd, yw dim byd. Rwy'n dlawd, rwy'n frwnt, rwy'n eog. Dim byd. Lot o ddim byd, ond dim byd. Wy wedi bod yn dda, dim byd. Wy wedi bod yn garedig, dim byd. Wy wedi mynd i greu peth yna, dim byd, dim byd, dim byd. Dim yn ein dwylo. Eithaf ar awr hon yng Nghrist Iesu, yr rhai oedd eich gynt ymhell a wneithbwyd yn agos trwy waed Crist. Y mae hyn wyrth pechadur yn dod i heddwch gyda Dyw, a Dyw yn llenwi dwylo gyda trigaredd. Mi glywais gynt fod Iesu'r un emi nawr. A'i fod felly nawr yn derbyn publicanod a phechaduriad mawr, o derbyn arglwydd derbyn fi gyda hwy, a maddau'r holl anwiredd. Meddwl i'w wir o'n gyfeillion, a maddau'r holl anwiredd, heb gofio'r camwedd mwy. Ac yna y cymor, heddwch gyda Dyw. Yn 21 a 22 yn y fenod yn edrych hynny, yr awr hon hefyd, y cymododd y fe yng nghorff ei gnaw def trefarolaeth, i'ch cyflwyno chi yn sanctaidd ac yn ddifeus ac yn ddiargohydd ger ei froneb. Dwi am eich cyflwyno chi i Dduw. A mi fyddwch chi lan. Wel, dibyn mawr y cymod oedd achubiaeth trwy heddwch gyda Dyw. Y mae dibynnu gyda Dyw y fendith fwyaf gall fod mewn profiad pechadur. Ydych chi wedi dod? Ydych chi wedi gwneud y daith? Mae'n bell un, yna rhyw 7 weinidog eithon nhw, ac mae'n debyg oedd hi'n eglwys go fawreddog, a phobl fawr yna, ac yna un fonediges yn mynd allan. A medda hi wrth Richard Baxter, medda hi wrtho fo, Sir, yn credu heddiw, o'n i ar y trothwy. A meddwl wrth i, ddim digon da, di sefyll ar y trothwy yn ein dim byd.
rhowch eich troed i mewn, a dowch i mewn i bendith. Ac fe wnaeth, mae hwnna'n hanes rhyfedd yn ei fywyd o. Wedi'n cymodi a Duw. Dim rhwystrau rhwng y ddau berthynas fendigedd yn perthyn i Duw, a mae Duw yn dweud ati. A dyn ni'n edrych at Duw o fy nhad, o fy nhad, o fy ngwaredwr. Mae'r ysbryd glân wedi dod fi at ati. Yng nghorff yr arglwydd Iesu, a mae'r cwbl yn cymeryd lle trwy ei farwolaeth yma yn ennill ffawr gyda Duw. Dyma bwriad mawr yr arglwydd Duw, wedi ennill yr rhai pell a'i gwneud yn agos trwy ei fab Iesu Grist. Felly oes gobaith am achubiaeth, oes maddeuant am bob bai, am bob bai, rhai ymnadwy does. A oes her y meddyginiaeth, a oes ceidwad i'r fath rai, oes bydd Duw o'r nef yn eglur, mi ddarperais a ber llawn, rhandwch, yma e her, a gras, a chysur, gen i'n rhoddion parod iawn. Ni allu disgwyl mwy na thangnefedd na heddwch gyda Duw a chweithau. Na chi'r nodyn personol, ydych chi fanna, ydych chi yn yr a chweithau. Nid ar y trothwy, ond a chweithau. Yr ysbryd glân sydd yn ein harwain i'r berthynas hon. Yn adnod 13:4, yr hwnna'n gwaredodd ni allan o feddiant y tywyllwch, yr hwnna'n gwaredodd ni allan o feddiant y tywyllwch, i Ffern, ac an symudodd i deyrnas i nef, ei anwyl fab, yn yr hwnna mae'n ei brynedigaeth, trwy ei waed ef, trwy ei groes, mae'n talu pris ein pechod ni ar y groes, a bydd hwnna maddeuant pechodau. Mae'n cymeryd y cwbl arno fe ei hun. Mae'n cymeryd y bai. Mae'n cymeryd y gosb, a mae'n marw'n yn lle. A felly, da chi'n deud y pechadur, creda. Nid edrych, nid sefyll pendroni, creda. A mae'n rhywbeth arall hefyd. Pa fod dechrau a folianu'r Iesu mawr, o'r hyn ei ras ni fedraf. Mae'n llenwi nef a llawr, a'n feidrol ydy'r ceidwad, a'i holl drysorau'n llawn, di derfyn i'w ei gariad, di fesur i'w ei ddawn. Trigaredd a gwirionedd yng Nghrys yn awr yn un, cyfiawnder a thangnefedd ynghyd am gadw dyn, am Grist a'i dioddefiadau. Yndwch hyn, am Grist a'i dioddefiadau, rhinweddau marwol glwy, y seinir per ganiadau, hyd dragwyddoldeb mwy. Nawr te, o diolch am gyfrwngwr, gwaredwr cry i'r gwan, o am gael ei adnabod fy mhriod i am rhan. Nawr, nid yn unig wedi'n golchi, ond gwisgo, fy ngwisgo a'i gyfiawnder. Mae'n beth rhyfedd. Mae'n cymeryd yn pechod ni, y cwbl, a mae'n cael ei gosbi, a mae'n talu'r gosb yn llawn, a mae'n rhaid i fywyd glân ef ar yn cawnt ni. Felly, da ni wedi cael y molchi a gwisgo ac yn har ger bron y tad. Fy ngwisgo a'i gyfiawnder yn har ger bron y tad, a derbyn o'i gyflawnder wrth deithio'r angel wlad. A mae bywyd newydd yn ein haros, y mae'n nefoedd. Yna'r cyflwyniad. Y mae Crist yn cyflwyno ei bobl wrth ei henwa. Yng nghorff ei gnawd ef, trwy farwolaeth, i'ch cyflwyno chwi sut mae'n ni gyflwyno fi rwan i Dduw, yn sanctaidd, ac yn ddifeus, ac yn ddiargyhoedd ger i'w ronef. Ond o arglwydd, ti'n gwybod beth o'n i? Ie, ond dyn nhw'n yna bellach. Lle maen nhw? Ar y groes. Ond dwi ddim wedi cyflawni'r
corchmynion. Sut wyt ti'n edrych yn ei? Mae wedi cyflawni nhw drosto ti. Wyt ti'n hardd bach i, mae'r chwach i. Wyt ti'n hardd. Yn llyfr Judas, mae'n rhoi yn glws iawn. Eithaf i'r hwn a ddichon eich cadw chi yn ddi gwymp a'ch gosod gerif o gonian sef. Mae'r arglwydd Iesu Grist isio eich cyflwyno chi i Dduw. Sut? Yn ddifeus. Dim byd. Mewn gorfoledd i'r unig ddoeth Dduw. O flaen ei dad, felly mae'n dweud, dyma John, dyma William, dyma Mary, dyma pwy bynnag. Heb fai. Heb fai. Mewn gorfoledd unig ddoeth Dduw, ein iachawdwr ni, ac iddo ef y byddog o goniant a mawredd a gallu ac awdurdod yr awr hon ac yn tra gywydd ac fiawn ymlaen. Am weddill ein hoes, da ni'n dilyn Iesu. Yn Colosians 1:23, os ydych yn barhau yn y ffydd, wedi eseilio a'ch sicrhau, ac heb symud oddi wrth obaith yr Efengil, yr honna glywsoch ac abrygethwyd ymysg bob creadur a sydd dan y nef, i'r hon yn gwneud i Paul yn wynidog. Lle ges i wybod am un, Paul? Dio ddefod o lot, ond pam oedd o'n pregethu, fe gredes. Fe gredes. Os gad i fan hyn rhywbeth bach drws. Fe ail eglwys i oedd yn Llandewi Brefi. A fi mi yn ôl dydwch wedyn i ddiolchgarwch. Ac o'n i'n nabod nhw gyd ar ffermydd. O'n i'n gweud, wel, oedd ardal fawr iawn chi, pentre mawr. A dyma yna un gwraig, fel oedd hi'n dod allan, yn cydio'n dyn yn ymraichu mai, fe gredes unne. Na chi'n nes, wedys un meddai, ond fe gredes unne. Mae'n sicrwydd, ac hefyd ein gobaith bywiol, hyd y diwedd yn dystiolaeth ein bod ar y ffordd i'r nefoedd. Felly sefyl yn gadarn yn yr arglwydd a cyflwynir ni yn fendigedig yr ydym cael ein tywys ger bron Dduw. Yn yr eglwys gynnar, os ydych chi'n cwrdd o dyn diarth ar y ffordd, mi fyddwch chi'n dweud cofodus, ble rydych ti'n mynd? A fyddai, os fyddai'n Gristnogion, fyddai un gyda'i ffon yn y llwch yn neud un lein. Ac os oedd y llall yn Gristion, oedd o'n deall ac yn gwneud sy'n groes. Da ni'n frodyr. Lle da chi'n mynd? Lle da chi'n mynd? Beth ydy'r hanes chi yn y dyffryn? Beth ydy'r hanes chi o flaen Duw? Duw a'n bendithio ni, a dweud wrth bob un ohono ni, a chi, tyr di mewn. A chi, tyr di mewn. Ac awn ni weddio. Diolch yn i ti o Dduw am y fraint o gael daddoli di, a mae'n fraint. Diolch i ti am y nerth i wedi sefyll a chanu hefyd a phethau felly. Ond diolch i ti o arglwydd am dy hir ymynedd hefo ni. Y cwbl i gyd o arglwydd, o'n gwynfyd ac adfyd, beth bynnag bo'r amgylchiadau, yr ydym yn perthyn i ti, a dyn ni'n perthyn i bobl yno a chwithau. Amen. Ond i ganwn ni'r emyn nawr o'n 525. Dyma i. O flaen o ddiwr yn dyfod gan sefyll o hir bell, pe chadu rhyw enw, ni fyddaf enw gwell. A ni'n godi gan ni'r emyn 525.
ac yn nawr byddai di ras yn harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, aros gyda ni oll hyd byth. Amen.